Kardom, pini nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA atiri pi pen tongsekot pen nelitum pherangke amei kephan nangkok alamthe abang lapu helo. Pini nelitum penang ahavar atum pen nelitum aphan dak neliphan tame WhatsApp along tame nanglolo. Lapen nelitum tang chingvailo. Non malom kachethang dut social media along isi Christian atum aphan kipusit ason a video nelitum long. Lasi haladak abangphu abangke pu Borjan anat pusi pu, alangli Jona Singh Teron, KCS Dillai zonal anat president pusi patini longlo. Si alangli konane amei Kartik aphi jo amei along, alongsi alangli pherangke alongsi kaningje pon do. Je Christian atum hala rat aphan an kipi, han kipi. Hala ke oso achete si kinim si karsi lapen kapachu pu alam si hadak klanglo. Lasi lake isi pudamlo putangte ko-an ahok ma, ko-an ahok he ma pu abangke rat atum kachinine pen ajok meme henono Christian pen Honghari Aron Barim atum kacharboji angring asonsi dolo, comment ta nana kachiputot kachipusit lasonsi dokoklo. Lasi alangli kaningje alam along pen neli ethe theni dak kipudun kangtung ma lapu helo. Ya nelitum KKCA pen ke Christian adhorom aphan sitame Karbi Christian kirim atum an aphan ke nelitum ta study ponlo. Penang ajak pen lapen ke Bible sitame Old Testament, New Testament nelitum ta langlo, porhelo, porhe ta porhe longlo, lang ta lang longlo. Lasi nelitum pudai abang lapu helo. Alangli kaningje abangke Karbi Anglong East West a Christian kedo atum an sitame laso alam abangke ardi pipon peda si keme pusi neli mathadam pen pudam tung. Athema hala Hemphu an pu karsi le lang kangthir karsi pu itum ta dodo, la tuluhi le se arkilote tuluhi arsi prak titi, lason athaksi Christian atum ta isi amondoli along Arnam aphan kipi, kipi mate Arnam aphan kahodai laso alang kangthir si la alangtum kechoji, hala father pastor atum kechoji pu adim alongsi alangtum ta kadokave la kitum Arnam aphan kehodai tang ahan an asangsi alangtum arsi chot titi. La oso achete si lang nimpo rat aphan hala han an along karsi pipo abangke kali lapen lake ahok he alam pu nelitum KKCA pen ke paklang ponlo. Ke komane alangli kaningje kaphola tahai pu mene, mate mane kehoi kemai alam pen tahai pu mene, mate koson pune sa lake nelitum Sankur Karbi itum khei kachinghon along abangke nim ke itum the-o tema, anuttin ta nim aphan chinghon-o. Tebonsita nim kachinghon amen pen itum khei khei nim angbong Lokhimon pen Aron Barim, Aron Barim pen Christian, Christian pen ha ISKCON, Joy Guru, lapuson itum ladak dhorom kre nerkep sirkep kedo Karbi kirim Christian pen chenglok kadokave ason dhorom dolo sita lahai kachiputot kachipusit pen itum charbo beda nangji pusi nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen abangke lamthe chepaklang ponlo. Lapen laso social media along ke share tang an, ke upload tang an a video abangke nanglitum methang akanghon lapen ning kachirui pen labangso ning sosepin pen lahai a video anta nanglitum remove pon-etji aphansi neli pini ladak pherangke amei pen ta choningri ponlo. Athema ilitum non theklonglo, juta dhorom chipupepin, chikhindedepin pensi itum klem rapet dan rapetlo. Lasi non ason konane amei along Aron Barim aphan kiputot, nane amei along abangke Christian aphan kiputot, jolo lason jongsi khei angbong dokoklo putangte lake isi keso api si nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei mate KKCA nelitum tiripi ahoi pen kachiningri abangke la arnisi alom ai abang lasonlo. Je ilitum komane Honghari pen jongsi Christian dunji pulotangte hala Honghari atum sitame aning kangsam pensi bang Christian kedun pulotangte hala arnam arni an abangke KKCA along vang pen nangchethon sita thang ining oi. Pen hala Christian atum sitame Honghari anim chirui thupo pulotangte hala amethang adhorom aphan kachipukang, kachisorsakang lapuson abangke pavepin pen ha amondoli along chedamsi hala Bible akangthir abangke mondoli along thondamkoksi netum methang aron ban hempi ritpi chedampo pule jongsi alangtum matha pote lata chevang me. Non alom lasonsi dobomlo. Mane hala party political lason netum thekdamlo. Pini ke pu party kejoin dun, pini ke ha pu party kejoin dun pusonsi pu Christian pen aron bari vangpo, aron bari vang Christian dunpo, Christian vang ha lapuson chulu chupudetlo ta. Lasi lahai press meet phamelo ba pherangke atum aphan chohang joike pu amat kalili kalanglang methang Karbi akhei dhorom Karbi akhei angbong lason huri sai mate kechi junodak alam heihui abangke pevang avedet nangji pusi nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen abangke choningri pidik krimlo. Pen laso news mate la non nelitum pherangke amei dobom apot abangke nangtum ingsi ringchap pametha, athe khei mo non phi mo non no ove suri ilitum ta laso pirthe along ke ningkan ko-ansi kedopo. Pini ne penap ne madu ta itum achethe, itum chelakha asi, itum cheteng un-e. Si lahai mo non phi angthun ave suri kevangji abangke lahai avepin pen rengdok rengni chiti chevar avepin pen khei isi ning isi kedo pen abang akenangsotlo. Lasi neli pini pherangke amei kephaponlo jo. Nangli pamu hetu pulo la viral kang keba a video abang than tangji pulo. Kene tong sa tumang than than nangtum ako kopine step ning kedolang ma? Mane alanglitum jongsi lahai news nangtum ke share abang dopiklo putangte alangtum aphan neli ning thepik, athe alanglitum ta Karbi pena. Non a Christian tin amondoli tin along ta laso video le tahaipo. Lasi neli dak pen choningrilo UCF mate United Christian Forum atum aphan tame alanglitum ta lahai alam pen abangke ning oi-edet ra. Alangli kopine kapholalo pusi chine pensi keningjelo pu lason pamatha pen chidia seroi pu ningthelo. Tala nelitum alangliphan ta nelitum KKCA amonit pensi kaningjelo puson kali. Nelitum KKCA pen ha nangsenglo pu pen ta aron kepathik tang dokok. Nelitum ke KKCA ke aron alo kecheseng tang do, ketok do. Lasi nelitum ke kaiketa Karbi akhei paphrang dun na. Non Christian adhorom atum le ho Jerusalem pen ta Karbi Anglong nangkele asonsi Karbi adhorom ta ha Jerusalem an ta pachele thu na. Dovan karkli aron, Bongchirang nam kepu aron, pirthe sining adang an konama akhei amei do dimang ke Karbi ajutang aron ta pali dun nangpo aphansi KKCA keseng. Non alangli le sega kithek-o pu kali. Nelitum anta sega kithek pikpik pu atum kali. The kurusar aphan nelitum abangke isi achetai kevanpi. Jo laso aphansi KKCA keseng. Apule. Si laso video abangke penang abangpi atum dopiklo amen masi Facebook along lang te, YouTube along lang te, ason ason dopik lahai po chiputot lam chevar comment mokha ekdom phere meme ta dolo, chipu ekdom dolo dak kachipinrem dolo lasi lahai abang mane pini dun nangji, itum lang dun nangji, KKCA pen ta pusi nelitum KKCA hoi pen itum chingvailo. Si labang prapjin pen lam ingsam nangpo, penap penapdik pen lahai video abangke nai. Kadokave Karbi arat ariso yang la mobile ke-ot thek atum an sitame lahai alam abangke konane political along keponji, konane pini dhorom pachar hui, konane khei angbong pachai no dagi pu alam heihui abangke klem nangnelo pusi neli choningrilo itum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen abang. Lalo.